Twb yog tau tsev tas tsis yog kwv, twb yog qhov twg. Cov ntshe nyob los tsheb ntshe zoo tsaus zus tas ib tsheb. Tsis li hab lauj. Ib tug zoo tsis mas yom, ib tug tas. Cov txaj qhov qauv cawv xwb os. Qau tes tes los. Noj su, yog tsis nco koj hais. Puab qhov tsev suav koj xwb. Tseev kaum a. Tseev kaum. Koj tseev kaum a. Txeeb tiag li tias su. Mus muaj koj tsev tso mas mas. Cov no me. Muaj kev nyiam tsis tau xwb. Nyob tod pab qhov qhov ces pab tsis ncu nqaa li os. Kav tsij ne. Mas lwm zaus peb yuav tsis mus tsev no twb peb muaj qhov no tsis peb yuav qhov koj tsis tuaj thauj peb na yog. Txug tom tej lub hab dlej muaj dlej tej ko su. Puab cov txiv neej kub cov tsheb mas xwb. Chuẩn bị túi bóng rồi. Nhiều cái nè. Mas peb tus tau lawm. Một hạnh phúc kawg li nyab. Lawv quaj tas na. Tau mus tsev lawm. Nyob mas.